Hare Krishna, touzour dan Krishna Balram Mandir, Bon Accueil. Azordi nou ena gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. E azordi, nou lekip Manzon Veg, nou amenn enn nouvo reset pou zot ki nou apel sa soufler ariko o koko. Savedir nou ena lesoufler mem ladan. Ou pou trouve lesoufler la, mo'nn fini koupe, mo'nn netway li, mo'nn netway li tou bien, mo'nn lave tou, mo'nn koup li ase gro, koumsa. Pa enn zoli groser. E plis nou ena nou ariko ver, nou ariko ver bien tann. Epi nou ena nou koko, koko mo'nn fini rape. Plis nou ena kari poule, ditin. Epi nou ena ing, garam masala. Nou ena safran, lagrin moutard, epi lagrin peti lani, epi nou ena zinzanm, disel, delwil, e plis san tarde, la mo met delo bwi, les nou delo bwi bien, nou pou blansi li. An atandan ki delo pe bwi, nou koup nou ariko touzour. La, mo ariko, mo'nn fini netway li, mo'nn lav li, la nou ena pou kas li. Kas li koumsa, long long mem. Ar nou lame mem, nou kas li koumsa. Get sa. Zariko ek spesial. Vwala. Ya ou zariko laflor. Siper. E ariko, nou pe fer sa, la nou dezann dan enn lepok ki nou gagn zariko bien, nou pe gagn lesoufler bien, lakoz sa nou'nn realiz sa reset la pou partaz sa avek zot. E sirtou ariko, kouma zot tou kone, li ena insilinn, li bon pou nou. Nou'nn fini kas nou zariko, nou'nn fini tou. E la ou pou trouve mo'nn fini rap mo koko. E sirtou koko, kan mo'nn rape, mo pa'nn pran bann koko an poud, nou'nn rap koko, e bann koko ki bien fin, hein, nou'nn rap li dan larap la, kote bien fin. E la li bon. Mo zinzanm, mo'nn fini kraze, mo ena mo fey kari poule. La nou dife pe alime, nou pe atann nou delo mizote bien. E nou met enn, la kouma li pou bwi, nou met enn bon pe disel ladan. Get ki kantite disel. Mete bien disel ladan, pena pou pey exes nanye ladan. Pena pou per. Biensir, partou, touletan, mo ti pe dir koumsa, kontrol inpe ar disel, oubien koup inpe ar disel, hein, disel, disik e delwil. Me isi, kan nou blansi, nou met enn bon pe disel ladan, sa li pa pou deranz nou lasante ditou. Nou atann li pe bwi touzour. Vwala, la li pe bwi, nou met nou soufler, nou blansi nou soufler ladan. E biensir, la, mo'nn fer sa avek soufler. Zot kapav fer li avek brokoli osi, zot kapav fer li avek margoz, avek plizier legim nou kapav fer li. La, azordi nou'nn fer li avek soufler, me zot kapav fer li avek brokoli. Brokoli osi, mo konsey dimoun konsom inpe brokoli, parski brokoli, li antioksidan, li bon. E la, nou met li blansi, apre enn 3 minit, nou vinn gete kot li arive. E vwala, nou'nn ariv apepre 2 minit edmi, 3 minit koumsa. Nou chek li, gete kot li'nn arive, la li'nn bon. E biensir, get li pou res so kouler natirel e li res inpe kram-kram. Normalman, pou nou trap sa koumsa, li inpe so, nou met nou lame dan delo fre, kan nou lame li dan delo fre, li mouye mem, lerla nou kapav trap li, nou kapav tenir sa saler la. La nou pez enn, nou gete, me li bien bon. La nou tir li deswit, nou met li dan delo fre. Tir li deswit, mem si zot met li dan delo glase, li meyer mem. Vwala, la li'nn dan delo la, li fre. La nou met nou ariko mintnan. Dan mem delo mem. E get sa, soufler la, li'nn res so kouler natirel mem. La nou tir li. Nou les li degoute. La nou tir li, nou met li dan enn bol, nou gard li. Vwala. E ou trouve enn soufler ki li natirel. La ou kwi li, li pa pou kraze, li pa pou nanye. E la ou kapav les li bien fre, ou met li dan enn sase plastik, ou ferm li bien, pa les ler andan ladan, ou ferm li bien, ou pez li, ou met li dan difriz, mem enn 5 mwa, 6 mwa, li pou reste. Aster nou get nou ariko. Ariko osi, li pou pran enn 2 ou 3 minit. Apre enn 2, 3 minit, nou vinn chek li. Vwala, nou'nn gagn 3 minit. anviron, me la nou chek li, get li, touletan mo dir nou mouy nou lame, apre nou trap li, nou get bien bon. Top net, li kram-kram. E la get so kouler, so kouler natirel, extra. Kan kouler li reste, savedir vitaminn osi reste, benefis osi reste. La nou tir li, nou met li dan delo glase. Vwala. La li bon, donk nou tir li la. E nou kapav met li ansam ek soufler la. Parski li pou al mem destinasion sa. Vwala. Zot trouve, nou zariko li ver e nou lwil soufler li natirel, top net la. Nou met enn marmit sofe. Premie, nou pou ena nou ti lani, nou pou ena nou moutard ek nou zinzam. Nou vers delwil dan lefon marmit. Les li sofe inpe. La koumanse nou met ti lani. Epi nou met nou moutard. Trouve, nou delwil, li bizin pa, nou pa bizin kwi manze, vedir delwil li bizin sofe kouma mete, bizin galoupe pou, on va dire, vit-vit dan lapasion, non. Bizin kwi avek, on va dire, avek souriyan, avek, on va dire, lamour. La nou ena zinzam, nou met nou zinzam, e nou les li rousi. Les li rousi, on va dire bien, pa bizin met enn bel dife anba la, se koumsa enn dife bien dou. Get sa, ti dife. Ti dife. E toultan, kan nou kwi enn manze, lao 100 degre, sa manze la, sa legim la, tou so benefis li fini brile sa. Pa pou manz nanye, pe manz bagas. Toultan nou bizin kwi enn manze anba 100 degre. Hein, enn dife anba 100 degre. Vwala, sa li bon. La nou met so fey kari, epi nou met so ditin, garam masala, hing, safran. Vedir nou pe met tou zepis ansam la. E sa, li pa tro, on va dire lasos, lasos sa, li inpe sek. Touzour nou azout enn tipe delo. Li ed kwison la. Enn tipe delo ankor. Epi nou met so koko. Tipe delo ar li. Nou met disel. Disel, bien tipe. Nou pa apiye tro ar disel. Vwala. E la, li bon, so kouler osi, nou pa fer li tro zonn, sa li bien, bon. La kouma li ete, li bon. Me la, nou atann li, nou kouver li enn tigit, dan enn 2 minit, nou vinn chek li enn kout. Ayla, nou gagn nou ler, nou chek li enn kout. Siper. E la ou trouve, koko la, li pa met li pou kwi li, li absorb sa zepis la bien. E la, mintnan, nou melanz nou legim ladan. Nou melanz nou legim ladan, la nou melanz li delikatman. E ou trouve tou pou res antie antie, nanye pa pou kraze, nanye ladan. E siper. Vwala. Nou les li, la nou les li ladan koumsa, li absorb inpe sa zepis la, e so disel, so tou, siper. Vwala. La, li preske pare. La, ou kapav trouve lor ki kalite dife, bien ti dife ki mo kwi sa, get sa dife la. Enn ti dife pa paret mem. bien low fire. E la, touzour kom mo tradision, linn fini pare, la mo tegn dife e mo prezant li dan mo pla mintnan. E kom zot kone, touzour avek nou ti fey banann, sa nou ti, la nou prezant li dan nou pla, prezant li dan nou lasiet, ayla. E vwala, sa nou pla koko. Nou lev li enn tipe avek. Vwala. Nou met enn ti kouler rouz ar li, on dirait pou li relev li inpe, colourful. E sa, nou soufler ariko avek koko. E al sey li, li bien fasil. E sa, zot kapav akonpagn li ar diri, avek dipin, chapati, roti, ninport, tou li roule mem sa. Al sey li, mo pe dir ou. Top net. Choufleur et haricot à la noix de coco. Bann ingredian: enn soufler, 250 gram ariko, enn tas nwad koko rape, enn kwiyer kafe lagrin tilani, enn kwiyer kafe lagrin moutard, enn kwiyer abous zinzanm ase, enn kwiyer kafe lapoud garam masala, enn kwiyer kafe lapoud safran, enn kwiyer kafe hing, enn kwiyer kafe ditin, enn brans kari poule, disel, enn tipe delo. Apre ki nou soufler ariko o koko inn fini, la nou al fer enn lot ti zafer, enn satini, me enn satini bien sekre sa, bien medikal. E la ki nou pou al fer enn satini baton mouroung. Kifer mo anvi partaz avek zot sa satini baton mouroung? Nou kapav fer manz baton mouroung dan boukou fason, me la mo pe montre zot enn fason ki zot konsom sa baton mouroung, e baton mouroung, biensir, li tir toxinn dan nou lekor. Ena plizier bann medikaman ayourvedik ki li ena bred mouroung e baton mouroung. E biensir, baton mouroung, li bon pou boukou zafer, mem pou lizie, mem pou nou bann zoin, lezo, mem pou boukou zafer, e plis li anlev tou bann toxinn ki ena dan nou lekor. E se sa, nou kapav konsom li koumsa, e dan enn fason ki mo pe vini, mo pe partaz avek zot, etidie li, e zot kapav al fer li. E selman bizin, tou zafer bizin ena pasians. Si pena pasians, se kouma enn lalanp ki pena petrol. E bizin ena pasians. La mo gagn mo baton mouroung, zot trouve, baton mouroung, li, mo swazir sa ki inpe plin. La nou koup so bout latet, avek so ti de kote, nou koup li enn longer ase zis. Vwala. E la, nou kapav bouy li dan deksi, dan ninport ki zafer. La, mo met li dan tempo, me met bien tigit dilo, pa met boukou. La, nou met li dan delo, dan tempo. E kan li plin koumsa, li bien mature. Get ki longer nou pe koup li, enn longer koumsa. E biensir, nou lav li bien prop, sa li normal. Vwala, nou fini met li dan delo, bien tigit delo. E nou pa bizin met disel, pa bizin met nanye, zis delo e baton mouroung. La nou met li, swa dan deksi, dan tempo, ninport. La mo met li dan tempo. E mo tempo la, ou trouve, mo fini met li dan enn fason, mo ferm li. La mo ferm li koumsa. Epi mo alim dife, bien ti, ti dife. Vwala. Nou atann li. E la taler nou tempo, li pou fini monte, ou pou trouve kan li monte, premie bar, deziem bar, ler kone linn fini pare. E la, nou atann li monte. Apre, nou vinn get li. E vwala, nou gagn nou letan. Nou bouson fini monte, ou pou trouve de bar fini monte, vedir linn fini pare. Dizon, par exanp, ou pe dan tempo parey koumsa, si ou ena bann tempo ordiner mem, ou atann li soufle de kout, ase. Lerla ou nek tegn. Swa ou kapav met li dan deksi, ou les li bwi, pena problem. La nou pou tegn dife, lerla nou atann so bouson li pou desann, kouma li fre, bouson la pou desann, lerla nou rouver li alez, nou koumans kontign nou travay. E vwala, nou bouson linn fini bese, bien fasil. La nou rouver li. Korek. La linn bien bwi. La nou tir li, nou met li dan enn bol. Vwala. Linn bien bwi. Korek. Sa enn satini medikal sa, pou lasante. E biensir, get la, mo'nn fini bwi li. Sa delo la osi, nou pa zet li, e sa delo la, nou ramas li, nou kapav bwar li. E kan nou bwar li, e sa, li pou bien bon pou lasante, li tir tou toxinn ki ena dan nou lekor. E la, nou pran li koumsa. Li so, nou kapav atann li fre, nou grat sa andan la, lakrem la, ek enn kouyer. Nou rouver li. E nou kapav atann li fre osi. E so lagrin tou, nou met li dan sa bol la. Vwala. Bien fasil. E sa, li bien bon pou lezo, pou lizie. Dan enn sink, sis baton mouroung, get ki kantite mo'nn finn gagne. La, nou'nn fini kraz li koumsa, nou'nn fini tir li. Me mintnan, nou kapav met li dan enn grinder, nou pou grind li. Right? La, get kouma mo pou fer. Bien fasil. Mo pran li, mo met li dan enn, vwala, dan enn grinder la. E mo met piman ladan. E mo swazir ti piman. La, mo met piman, mo met de piman, dizon, de ti piman. Li bizin tigit pikan, hein, pa tro for osi. Li bizin zis, me li bizin tigit for. Mo ena mo sitron, limon. Nou pres enn tigit ladan. E touzour bann lagrin limon, tousala, nou bizin fer bien atansion. Pa les li al dan manze. Enn tigit la. Vwala, nou gagn sifizaman. Enn ti lagrin. Vwala. Korek. La, nou met so disel. Delwil oliv. Epi dipwav. Bien bon. La, nou pran li, nou met li dan, nou pran nou masinn, nou met isi. Savedir nou fini met tou ingredian ladan. La, aster nou ferm li. Inn pare li. Kan linn pare, la nou tir li. Aster nou al prezant li dan nou bol aster. Nou met enn ti lord avan, touzour kouma mo abitie dir, anmemtan ki vous cuisinez, anmemtan vous nettoyez. Touzour avek nou ti fey tradisionel. La nou met li dan. Siper. Zoli ti satini. La nou met kotomili ladan, epi nou melanz li enn tipe. Vwala. Vwala, sa nou satini baton mouroung avek kotomili, delwil zoliv, dipwav, disel, e al fer li, met li dan dipin zot manze, swa avek diri zot manze. Al sey fer li, apre zot mem pou dir. Satini baton mouroum. Bann ingredian: sink baton mouroum, 3 tas delo, demi kwiyer kafe dipwav, disel, 1 kwiyer a bous delwil doliv, 1 kwiyer a bous zi de sitron, enn pima, fey kotomili ase. E vwala, apre ki nou satini baton mouroung inn fini, touzour Manzon Ved, li ena enn ti remed, enn ti zafer spesial pou partaz avek ou. La, azordi, nou pe partaz enn smoothie pom, enn rafresisman avek pom, yaourt e frez. E sa frez la, ou trouve isi, mo ena enn tigit frez avek disik, mo'nn kraz li, e biensir, nou ena disik mem ladan, epi nou ena enn ti fey demant pou dekor li, pou fer li vinn pli siper ankor. E nek swiv kouma nou fer li. E biensir, li fasil, zanfan mem fer sa. E get la nou pom, ou pou trouve, mo'nn met li dan delo. Mo'nn fini koup li, mo'nn met li dan delo. Si ou le pom rouz, pom zonn, pom ver, li pa problem, pourvi pom. Vwala. E la, mo'nn met delo, mo'nn pers enn limon dan sa delo la. Apre, mo koup mo pom, mo met li ladan. La, mo tir li direk, nou met li dan nou blender. Vwala. Nou ena nou frez, nou koup li bien. Nou met ladan mem, dan sa blender mem. E la, frez osi nou gagn li, li fasil pou gagne. Bon, nou ena ase, pa met boukou sa. Enn trwa, kat, vwala. Epi nou met so yaourt. La, nou met enn tigit avan, taler nou azout ankor enn tipe. E nou kapav met enn tipe disik. Disik, li depan zot, si zot kontan li inpe dou, si zot kontan li inpe fad, li depan, hein, li depan. Disik sa, li depan zot, kom si zot anvi mete. Biensir, touzour nou dir, ou a dire, pez enn tigit frin avek disik, pa tro apiye. La, nou met li koumsa. La, nou pez nou take. La. Nou kapav azout enn ti nide delo, zis pou li ed tourn sa masinn la. Parski pom la, li gro, li kalkal li. La, nou azout ankor enn tigit yaourt avek li. Nou blend li. Vwala. Tou inn siper. Me li bizin res bien inpe epe, epe. Nou vid li ladan, koumsa. Oulala. E nou kapav met enn de kib glason dedan. Epi, nou aroz sa ladan koumsa. Epi, nou ena nou ti fey demant. Nou met enn ti fey lamant lor la. Vwala, sa nou smoothie pom e frez, e li bien fasil, avek glason, avek frez mem, avek pom, bien fasil, al fer li, li bien fasil. E se kan zot pe bwar sa koumsa, dir ou pou santi ou cool net, lestoma, dir ou relax net, zenes. Smoothie a la pom, trwa pom ver, kat frez, de tas yaourt, disik. E vwala, nou'nn ariv lafin de nou lemision. Nou espere ki zot inn etidie li, ki zot inn apresie li. E kontign swiv lemision, nou pou vini avek bann nouvo reset. E si zot atab, mo pe dir zot enn bon lapeti. E Hare Krishna, bye bye.